Gue mindul dulu ah, makan. Sedep benar nasi sampai setunggak. Mindul itu mah kenyang, apalagi lauknya enak-enak. Itu udah punya duit Gue ya lauknya nih. Sekarang kan serba di download lalu. Gue downloadin aja lauknya. Kan enak kalau gini caranya. Makan enak. Ah, sekarang gue dapet nih ayam bakar. Ada sambalnya, gue colek dulu ah. Om, enak banget ayam bakar. Gini rasanya. Seumur umur gue belum pernah makan ayam bakar. Iya, enak banget. Set, wanginya. Nah, ayam bakar udah, sekarang sop. Enak nih sop. Waduh, gurih bener. Nikmat bener gue makan gini mah. Waduh, sedap lah, gurih banget. Nah, sop udah, ayam udah. Sekarang gue lihat nih. Sama jengkol. Yang paling demen ini mah makanan hari-hari. Waduh, enak bener. Lahap gue nih. Seger. Wah, nikmat malam-malam gini makan jengkol nih. Ya diminta ini mah bocah. Hei! Mak gue kayak kalah masakan ini mah. Jengkolnya paling enak ini, bu. Set. Enak bener. Enak, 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 enak. Oh, demen gue gini makan gini mah tiap hari gini dia ya. Makan enak mulu gue. Duh, seger, seger. Nafsu gue makan gini mah, jengkolnya. Enak banget. Ah, makan udah kenyang. Nasinya buat besok lagi, lumayan. Lauknya masih banyak kan buat besok. Kalau tinggal nyari minuman nih. Ada es jeruk deh. Cuma minum dulu aja, nyobain. Aduh. Seger bener. Buat besok lagi dah. Lumayan nih lah. Buat pagi nih, pagi. Buat Mindo. Nasinya masih banyak, lauk masih banyak. Udah, buat besok lagi. Buru-buru ah, tak tadi minta bocah. Kalau keduman gua.